Bapa Inang, salam sehat. Puji Tuhan ya, kita masih dalam penyertaan Tuhan sampai saat ini. Walaupun PA kita masih secara online, tetap semangat ya Inang. Mari kita mulai ibadah PA kita pada malam hari ini. Mandoding ma hita Haleluya nomor 346 ayat 1 tambah 3. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih sombahkon nami hu Bamu ale Tuhan, halani tongtong do somal janah iramoti Ham hanami das hubani sadari on. Tuhan, ijon nami, khusus ni Inang mangadahon PA live streaming, ai ma na laho mandalankon harosuh ni uhur-Mu, na laho martumpu hanami Tuhan, janah bere Ham do tongtong hanami hasehatan ale Tuhan. Tuhan, ijon hanami haganupan Inang, bere Ham tongtong hasadaon ni uhur ale Tuhan. Tuhan, martonggo hanami bani hasomanami Tuhan, age pe ija sidea marianan, sai tongtong ma Ham mangkasomani sidea ale Tuhan. Tuhan, tarpuji ma goran-Mu sadokah ni dokahni. Amen. Paima itangar hita ambilan, martonggo ma hita. Tarpuji ma goran-Mu ale Tuhan, na tongtong mamasu-masu marmudu-mudu goluhnami. Martarima kasih banggal do hanami Tuhan, marhiteihon ni panorang na iberehon Ham bannami, ibagas na horas jorgit hanami martumpu bani panorang on, in ma Seksi Inang GKPS Tambun, ibagas na martumpu mangadongkon PA bani panorang on. Sihol hanami Tuhan manangihon hata-Mu. Pasu-pasu Ham ma uhur pingkirannami marhitei Tonduy-Mu in, ase lambin iarusi hanami hata-Mu, janah margogoh hanami mandalankon hata-Mu in. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Horas ma hubani nasiam haganupan Seksi Inang na adong i GKPS Tambun. Andohar ma totap nasiam tene ibagas na horas jorgit. Nasiam Inang, hata ni Tuhan bani PA sore ni ari on, ai ma na ibuat humbani Johannes bindu 9 ayat 1 das hubani ayat 7. Johannes bindu 9 ayat 1 das hubani ayat 7. Dob ai sanggah na montas Ia, ididah ma sada halak na pitung humbani partubuhni. Jadi nini susianni ai ma manungkunsi, Guru, ise do na mardosa, halak on do atap namatorasni, ase pitung ia humbani partubuhni? Ibalosi Jesus ma, Sedo halani dosani atap halani dosa ni namatorasni, tapi ase ipatalar bani horja ni Naibata. Maningon horjahononku do horja ni na marsuru Ahu, sadokah siang ari, ai rohkonsi borngin seng tarbahen atap ise pe marhorja. Sadokah i dunia on Ahu, panondang ni dunia on do Ahu. Dob ihatahon sonai, martijur ma Ia hu tano, laho pamalhot tano otik marhitei tijurni ai. Idaiskon ma na malhot ai bani matani, lanjar nini ma hubani, Laho ma ham marsuhap hu bongbongan Siloam, artini na sinuruh. Jadi laho ma ia marsuhap, gabe marpangidah ma ia mulak hunjai. Ai ma dasni. Nasiam inang, bani jaman ni Tuhan Jesus, gati do naborit ai ianggap sebagai hukuman atas dosa. Ai do ase susian ni Tuhan Jesus manungkun hubani Tuhan Jesus, Tuhan, halak na mapitung on, dosa ni ise do? Dosani do, atap halani dosa ni orang tuani? Halani bani panorang ai, naborit ai dianggap sebagai hukuman atas dosa. Jadi anggo dong na mardosa, anggo dong na marnaboritan, dosa ni ise do? Dosa ni bapani, inangni, atap dosani sandiri? Memang Jesus sandiri pe mangkatahon adong do naborit na ibahen halani kesalahan ni jolma. Ase nini Jesus, dob konsi bere pertobatan atap pe hamalumon, ulang be mangkorjahon dosa, nini. Tapi lang ganupan, tidak semua penyakit itu haruslah disimpulkan sebagai hukuman atas dosa. Apalagi jaman nuan on tene. Anggo dong ma idah hita hasomanta ibagas naboritan, torrohko ma hita mangkatahon, in ma da, hal na mardosa ai do ai, seng ongga marminggu, seng ongga partumpuan ni inang, ai ma ihukum Naibata do sidea sonari, nini. Ya, anggo sompat ma sonai nasiam inang, tontu goranni na manguhumi ma hita ai. Halani belum tentu halani hukuman ni Naibata. Janah sasintongni Naibata ai, ai ma Naibata parholong ni atei, parholong ni atei na bujur, na totap mangkaholongi kuriani, age pe ibagas na gok kesalahan hita on. Halani ai ulang podas-podas hita manguhumi halak, porini pe ibagas naboritan ia. Mungkin saja karena faktor daya tahan tubuh yang menurun, mungkin saja halani songon hita sonari on pandemik na lape salosei, mungkin saja karena faktor-faktor yang lain. Hansi pe idah hita homa dong do na halani dosani sandiri, ia do mambahen ase boritan ia, tapi lang homa maningon ibahen hita panguhuman hubani. Nah, nasiam inang, nini Jesus, sedo salahni ai ma namatorasni atap ni salahni ia sandiri ase pitung ia. Tapi ihatahon Jesus, adong pe halak na pitung, janah ipamalum Naibata marhitei Tuhan Jesus, ai ma sada pernyataan pekerjaan Allah. Ase talar horja ni Naibata. Jadi, marhiteihon ni hita halak na galek on, marhiteihon ni keberadaanta na serba berkekurangan on, ipatalar Naibata ma hamuliaonni. Melalui kerapuhan kita, melalui ketidakberdayaan kita, Allah menunjukkan kemuliaan-Nya. Bahwa di tengah-tengah ketidakberdayaan manusia, di tengah-tengah dosa manusia, di tengah-tengah banyaknya celah dalam hidup manusia, Allah datang lalu kemudian merangkul, ijolom ma hita, janah iberehkon ma hubanta panogu-noguon, supaya kita merasakan dan mengamini serta mengimani bahwa Allah adalah Allah yang Immanuel, Allah yang bersama kita. Ia do na mangkasomani hita age sonaha kondisinta, sanggah ibagas na boritan pe hita, atap sanggah ibagas malas ni uhur pe hita. Itu menandakan bahwa kehadiran Yesus pada saat itu adalah menyatakan kerajaan Allah sudah dekat, menyatakan pekerjaan Allah telah dimulai. Ase salah sadani ai ma marhitei hamalumon ni halak na boritan. Bahat do nasiam inang, ai ma halongangan na ibaen ni Tuhan, mujizat yang Tuhan buat. Salah satunya adalah mujizat kesembuhan. Jadi horja ni Naibata ai sasintongni ai ma horja paluahkon jolma, ase ipamalum hita on haganupan humbani sagala na boritta, ase iberehkon hubanta panondang, ase isondangi paruhuronta na golap in. Ai do sasintongni horja ni Naibata. Pekerjaan Allah adalah bagaimana kasih-Nya dicurahkan bagi manusia dan seluruh ciptaan. Ase salah sadani ai ma marhitei hamalumon. Hamalumon ni halak na pitung humbani partubuhni. Tentu karena belas kasihan ni Tuhan Jesus do ai tene. Holong tumang uhurni mangidah halak na pitung humbani partubuhni ai. Bayangkan, sejak lahir dia sudah buta. Tentu ini adalah sesuatu yang menjadi, katakanlah, paruntolon na banggal. Tapi halani Tuhanta, Tuhan Jesus, ai ma parholong ate. Dia iba, dia kasihan, sari do Ia hubanta. Ase ipamalum do ai ma halak na pitung ai. Janah mujizat na iberehkon Tuhan ai, ai ma marhitei na ipamalhon tanoh tene, ai ma mediani. Cara Tuhan menyembuhkan orang yang buta itu adalah martijur lobei Ia hu tanoh, dob konsi ai imalhot ma tanoh ai otik, dob konsi ai idaiskon ma tanoh na malhot ai hubani matani, hubani panonggorni na mapitung ai. Dan sembuhlah dia ketika Tuhan menyuruh dia, "Laho ma ham marsuhap hu bongbongan ni Siloam." Ai do ase adong rumah sakit margoran Siloam tene. Hunjon do ai ma inspirasi ni ai, kesembuhan. Halani ai nasiam inang, maningon do ihaporsayai hita bahwa ketidakberdayaanta, ai ma na borit, ai ma kelemahanta, hahuranganta, kerapuhan kita, ningon Tuhan do na manjolom hita, na manogu-nogu hita, ase boi malum hita. Jadi maningon ihaporsayai hita do nasiam inang, ai ma hamalumon na humbani Tuhan ai. Harus kita imani bahwa Tuhan memang mendatangkan kesembuhan. Tuhan memberikan kesembuhan bagi orang yang berseru minta tolong agar disembuhkan. Hasomanta na ibagas na boritan sonari, kuria GKPS Tambun na boritan sonari, itonggo hita, janah sidea pe martonggo mangindo ase ipamalum Naibata. Janah ulang homa pitah hamalumon ai na idah hita satu-satunya cara Tuhan bekerja. Adong do kesaksian ni sada halak na boritan madokah. Dia mengalami, menderita penyakit yang ganas, kanker. Dan dia mengidap penyakit itu bertahun-tahun. Martonggo ia ase ibere hamalumon, tapi lang ipamalum Tuhan. Tapi dob konsi isadarini ge, vonis dokter mangkatahon paling tading 2-3 tahun nari. Tapi boi ia manggoluh das hubani umur 60 lobih, berarti anggo ietong-etongni, adong ma ia mar-20 tahun hurang lobih bertahan bani na boritni ai. Janah markesaksian ma ia. Mujizat halongangan ai hape, sedo sanggah hita mangindo ase ipamalum Tuhan, ningon ijai hita malum. Tapi sanggah adong halak na boritan parah, na dokah ia mangahapkon na boritni bertahun-tahun lamanya. ibere Tuhan do homa hubani halongangan. Halongangan na legan, ai ma ketabahan, kekuatan bertahan selama 20 tahun untuk bertahan memegang dan mengidap penyakit yang ganas itu. On do nasiam inang na gabe hasaksianni, bahwa ternyata mujizat itu bukan hanya satu-satunya tentang kesembuhan, tapi ketika kita diberikan kekuatan bertahan hari demi hari, itu juga adalah bahagian dari halongangan. Jadi anggo ipangindo hita pe, bere ma hubannami Tuhan halongangan-Mu, mujizat-Mu. Memang Tuhan bekerja lewat kesembuhan, tapi Tuhan juga bekerja lewat hal-hal lain. Halani ai, ningon porsaya do hita bahwa Naibata Bapanta, Tuhan Jesus Kristus pakon Tonduy Napansing, ai ma Tuhanta, na mambahen horja halongangan marhitei bage-bage cara. Dia mampu melakukan apa pun yang luar biasa dengan cara apa pun. Apakah dengan cara kesembuhan, apakah dengan cara-cara yang lain. Halani ai ningon porsaya ma hita, irik marondos hita, ase marhorja ma Tonduy Napansing, marhorja ma Tuhan bani haganupan na masa bani goluhta. Tarlobih ma ai hubani nasiam inang, maningon porsaya do nasiam. Boi nasiam margogo tongah-tongah ni rumah tangga. Boi nasiam bertahan setia manjagai niombah, riap pakon bapa i rumah, mandalankon tanggung jawab, age bani horja, age bani tanggung jawab sebagai inang i rumah. Haganupan ai boi bertahan nasiam, tontu sada halongangan do ai. Buei ni sitaronon, banyaknya paruntolon tongah-tongah ni rumah tangganta be. Tapi mengapa kita bertahan? Tentu karena Tuhan memberikan kekuatan hari lepas hari. Ai pe maningon ihaporsayai hita do sebagai mujizat, sebagai halongangan. Halani ai ningon ilajo hita do sonari martonggo hubani Tuhan. Mari kita coba ipasomal-somal hita, ase ulang hita terfokus pitah bani mujizat kesembuhan ai tumang. Tapi banyak sekali mujizat-mujizat itu. Memang Tuhan menyatakan kerajaan dan pekerjaan-Nya lewat kesembuhan. Tapi marhitei goluhta on haganupan bage ni goluhta, suka duka, pallangkahta, sonaha pe banggal ni hamaholon ni goluhta, Tuhan menunjukkan cara-cara-Nya untuk memberikan kita kekuatan, sehingga kita orang-orang percaya dengan suara yang teguh, iman yang setia, ihatahon hita hubani Tuhan, domma ijalo hanami Tuhan halongangan na humbamu. Marhitei hamalumon pe ai Tuhan, sonai age marhitei halongangan na legan. Tarpuji ma Ham Tuhan, halani tongon Ham Naibata na sari, Tuhan yang begitu baik atas kehidupan kami. Halani ai, totap ma hanami Tuhan manombah Ham, setia bani tugas tanggung jawab nami i lobei-lobeimu, pasangapkon goranmu in. Amen. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na marianan i surga, tarpuji ma goranmu Tuhan, bani hatamu na dob ijalo hanami. Tuhan, martonggo hanami, ase Ham ma na mamberehkon gogo hubannami, ase boi hanami Tuhan mangkorjahon harosuh ni uhurmu. Tuhan Naibata, Bapa nami, bani panorang on iboan hanami pokok-pokok tonggo nami Tuhan. Itonggohon hanami Bapa Sintua Padiman Saragi, Bapa Sekretaris Jemaat GKPS Tambun, tonggohon hanami Inang Samas Aprista boru Tondang, pakon niombah Gebi Saragi, na irawat i Rumah Sakit Cibitung Medika. Holong ateimu Tuhan bani keluarga hinolongan ni uhur nami, ai ma keluarga Bapa Sekretaris Jemaat nami Tuhan. Ibagas na boritan sidea nuan Tuhan sakeluarga, irawat i Rumah Sakit Cibitung Medika. Tuhan ma na pamalumhon songon ambilan na ibogei hanami Tuhan, porsaya hanami, Ham do Tuhan na mamberehkon halongangan marhitei hamalumon hubani ganup keluarga hinolongan ni uhur nami on. Tuhan ma na manambari, na mamberehkon gogo, sonai age Tuhan tenger ni uhur hubani ganupan hinolongan ni uhur nami on. Sonai age Tuhan hubani Inang Ramadhani Purba, Inang Nyonya Wakil Pengantar Jemaat nami, sonai age niombah Reva Nasution pakon Yosi Nasution na irawat i Rumah Sakit Karya Medika Cikarang. Tuhan, holong atei-Mu, togu-togu ramotkon Ham ma hinolongan uhur nami on Tuhan, bani pemulihan partambaran na ijalo sidea Tuhan. Pos uhur nami Tuhan, Ham do na manjogai sidea, na mamberehkon tenger ni uhur sidea Tuhan, ase pos uhur ni sidea malum bani panorang hunjon hu atas an. Terlebih hubani Bapak Wakil Pengantar Jemaat nami Tuhan, Bapak Sintua Minson Nasution, ase totap ia tabah, sabar, janah ibagas hagogohon na humbamu Tuhan, boi ia manrawat haganup keluarga. Tuhan, sonai age Bapa Jatuah Purba, Inang Samas Heni Saragi, Niombah Sari Purba pakon Gracia Purba na irawat pemulihan i rumah. Tuhan ma na tongtong sebagai sipanambari hubani sidea Tuhan. Pos uhur nami sidea irawat i rumah, totap sidea Tuhan marsiurupan janah marsidukungan ibagas tonggo bani hamalumon na ipangindo sidea Tuhan. Bani haganupan perawatan, tambar sipanganon siinumon, vitamin na ipangan sidea Tuhan, haganupan in hitei-Mu Tuhan laho pamalumkon sidea. Tuhan, jagai Ham ma tongtong kuria-Mu on, sidea na ibagas paruntolon halani naborit ni sidea Tuhan. Holong atei-Mu Tuhan, jagai Ham ma kuria-Mu GKPS Tambun on. Sonai age haganup seksi inang Tuhan, pasu-pasu Ham ma tongtong haganupan seksi inang GKPS Tambun, ase tongon sidea Tuhan ibagas haporsayaon ni sidea, marpangarapan bani halongangan, marpangarapan bani mujijat na ipangindo sidea Tuhan, baik bani rumah tangga, bani horja, sonai age Tuhan i tongah-tongah ni haganupan goluh ni sidea. Pasu-pasu Ham ma hasadaon ni sidea Tuhan, marhitei kepemimpinan ni ketua seksi inang GKPS Tambun, wakil ketua, sekretaris, bendahara, pengurus ni seksi inang GKPS Tambun. Tuhan ma na mamberehkon hasadaon, holong pakon gogoh, ase margogoh sidea Tuhan ibagas na mambahen horja pelayanan i tongah-tongah ni seksi inang GKPS Tambun. Age ganup niombah ni kuria-Mu Tuhan, niombah ni kuria-Mu GKPS Tambun. Mulai na etek nari das bani magodang, Tuhan ma na mamasu-masu manramotkon, padoh Ham sagala parmaraan, bereh Ham hapentaran, ase haganupan niombah ni kuria-Mu in Tuhan manjalohon pasu-pasu-Mu. Tarpuji ma Ham Tuhan, gok dosa do hanami, porsaya do hanami Tuhan, domma isalpuhon Ham haganup dosa nami in. Halani in Tuhan, berubah ma hanami humbani hadosaon nami, dob ni gabe jolma na bayu hanami. Halani ai Tuhan, sasap Ham ma dosa nami, ase talup hanami manjalo pasu-pasu-Mu. Ibagas Jesus Kristus jalo Ham tonggo nami. Amen. Kita mengangkat persembahan pujian dari Kidung Jemaat, Betapa Hatiku. ma galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marianan nagori atas, tarpuji ma Ham Tuhan, na dob mamasu-masu pardalanan ni PA Seksi Inang GKPS Tambun. Janah domma Tuhan itangihon hanami hata hagoluhan na humbamu. Baen Ham ma in Tuhan gabe suluh i tongah-tongah ni goluh nami. Sonai age Tuhan na dob ipatupu hanami galangan nami. Marpasu-pasu ma Ham Tuhan ase gabe galangan na misbou i lobe-lobemu. Tambahi Ham ma pasu-pasumu Tuhan, ase lambin igalangkon hanami hinadongan nami hubani harajaonmu in. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo pakon galangan nami on. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen.